Dia 24 di yüni último, un manifestashon ku tabatin tur indikashon di tabata unu pasífiko i ku a kuminsá na pos sinku, a bin terminá den disturbionan kaminda un parti grandi di sentro di Willemstad a keda kombertí den un desaster. For di den plenchi na Fòrti un kantidat di vehíkulo, tantu di servisio pero tambe partikular, a sufri dañonan konsiderabel. Pa no papia mes di destrukshonnan na edifisio di Fòrti mes i na Palasio di Gobernador. Den kayanan di Punda un kantidat di pakus, mobilario di kaya manera banki, asera, palu di lus i bakinan di mata a keda kibrá. Malechornan a pega diferente kònteiner di shushi na kandela i a kometé sakeo den pakusnan, tresiendo hopi pániko bou di esnan ku tabata den pakus òf trafikando den Punda. Preview. Un outo di polis ku tabata stashoná na De Ruyterkade a wòrdu di bòltu i despues sendé na kandela. Polis mesora a kuminsá ku investigashon i a hasi di tur loke ku e tabatin na su disposishon den kuadro di lei pa mas lié ku ta posibel detené esnan ku hasi nan mes kulpabel na e diferente echonan kastigabel aki. Entretantu a hasi basta detenshon pa ku violashonnan di lei riba tantu 24 di yüni komo e dianan ku a sigui. Un di e delitunan ku a kompañá e aktividatnan kriminal i te asta di terorismo aki ta e kantidat di instigashonnan. Algun di e sospechosonan ku ya a keda detené a haña esaki komo kargo pa kua nan mester a duna kuenta i rason na hustisia. Nos mester bisa ku e diferente krimennan aki ta aktonan kastigabel sumamente pisá i riba kua diferente di nan tin un kantidat supstansial di añanan di kastigu segun nos Kódigo Penal. P'esei mes, i en bista di e intrankilidat ku e situashonnan aki a sòru p'e den nos komunidat, Kuerpo Polisial i Ministerio Públiko a traha inkansablemente di dia i anochi pa atendé ku esnan ku a kometé un atentado serio kontra òrdu públiko i seguridat di nos komunidat. Ainda tin mas detenshon ku polis tin ku realisá den e próksimo dianan ku ta direktamente relashoná ku e disturbionan i e akontesimentunan rondó di esakinan. Si tin kualke pregunta òf ta deseá mas informashon por tuma kontakto ku Ministerio Públiko. Si tin siudadanonan tambe ku ke duna informashon na polis, por hasi esaki pa medio di e number di WhatsApp 5 24 24 80 òf si bo ta deseá na keda anónimo e number 108. Polis ta keda den estado di alerta i lo aktua kontra tur iregularidat ku e propósito pa destabilisá òrdu den nos komunidat.